Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсуа бызшәа арҿиареи аларҵәареи аиқәырхареи аҳәынҭқарра аԥсҭазаара аструктурақәа зегьы рҟны иаку аконцепциа аԥҵара атемала алингвистикатә форум. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара иацҵан. Уаҟа араионқәа жәба рҟны аӡбаҩцәа ркандидатурақәа шьақәырӷәӷәан, иара убас Амилаҭ банк ашықәсазтәи ахшьаала ҟаҵан. Апроект «Аҟәатәи амодерн аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа» иаатит ацәыргақәҵа, уаҟа еизган ақалақь архитектуратә ргыларақәа амодерн аепоха иаҵанакуа асахьақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит алингвистикатә форум. Уи темас иаман аԥсуа бызшәа арҿиареи аларҵәареи аиқәырхареи аҳәынҭқарра аԥсҭазааратә структурақәа зегьы рҟны иаку аконцепциа аԥҵара. Афорум аусура далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаара-адырра аус аиҿкаареи ахатәы бызшәа аиқәырхареи рус аҟны иалшо маҷӡам. Араҟа имҩаԥысыз афорум еиҿнакааит ауниверситет алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр. Аилатәара аартуа ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа аҵараиурҭа аҭоурых далацәажәан дазааҭгылеит аԥсуа бызшәа аиқәырхара ихадоу аусқәа ишыруаку. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу иахьа амилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы, ҳаҭыр зқәу сыстудентцәа, сырҵаҩцәа, иахьа абри азҵаара ҳазхәаԥшуа даараӡа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы крызҵазкуа усуп. Ҳазхысыз, ҳазҭысыз зегьы ижәдыруеит, ҳәарада, аха иҳалшоз зегь ҟаҳҵон. Аибашьраангьы ибзиан рхы аадырԥшит сыстудентцәа, сырҵаҩцәа, 94-ҩык ҭахеит. Ҳәарада, иахьа уажәраанӡа иҟаҵоу маҷӡам, иҟәнаҳшьаӡом, аха иҟаҵатәу иаҳа ирацәоуп. Џьорџь Хеит иҳәеит, аԥсуа бызшәа иаҿиарц шәҭахызар, шәцәажәала, уи иашоуп. Аха иаҳа еиӷьны иҳәеит Руслан Бебиа. Уи иҳәеит, амаалықь ацәажәара иҽаназикуа, убысҟан иаҳауазароуп иара ибызшәа, иани иаби, мамзаргьы иаб мацара иоума, иан лоума, аԥсуа бызшәа иаҳауазароуп. Нас иуадаҩхоит. Афорум иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, аҵарауаа злацәажәо азҵаара акыр шаҵанакуа ареспублика аҩныҵҟатәи аԥсҭазаараҿы. Иахьа шәызлацәажәо азҵаара ҳажәлари аԥсуа ҳәынҭқарреи рзы ихадоу азҵаарақәа ируакуп. Ирҳәоит, ажәлар ыҟоуп ҳәа зхатәы бызшәа зҳәо дыҟанаҵы. Сара абри иацысҵар сҭахуп даҽакгьы. Аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟазаауеит аԥсуа бызшәала ицәажәонаҵы. Сара агәра ганы сыҟоуп ус наунагӡа ишыҟало, аха уи азы иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Ари аус азы рылшарақәа еибырҭароуп аҳәынҭқарра анапхгара, аҵарауаа, аҵара-ааӡара знапы алаку аҭаацәа. Ари зыӡбара уаҵәахьы иахыгатәу усӡам. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, апрогресс иналаргыланы, зхыԥхьаӡара маҷу ажәларқәа рзы ирыцу ашәарҭарақәагьы рацәоуп. ЮНЕСКО иҟанаҵо алкаақәа рыла, есымза адунеи аҿы ииаӡаауеит ҩ-бызшәак. Иахьа ҳара иҳамоуп ихьыԥшым аҳәынҭқарра, уи ҳажәлар рзы иҟалароуп хеиқәырхарҭас. Ҳҳәынҭқарра уи ҳаҩноуп, уи аҩныҵҟа ҳажәлар ҿиароуп, иӷьацароуп, уи аҩны иҩныҩлароуп еснагь ҳхатәы бызшәа. Ҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәа Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәа анакәха, уи рхы иадырхәалароуп аҳәынҭқарратә институтқәа, Иҟаҵоу маҷӡам, аха аамҭа иаҳнарбоит уи шазымхо, иҵегь агәцаракра шаҭаху. Хаҭала сара сацклаԥшуеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҟны аԥсуа бызшәа ахархәара амазарц. Аԥсны Ахада иусура иазкны ицо ажәабжьқәа еиқәдыршәоит аԥсышәалеи урысшәалеи. Ахада исаит аҟны лымкаала хылаԥшра амоуп аԥсуа даҟьа. Аҳәаанырцәтәи асасцәа ансыдыскыло, жәларбжьаратә аиԥыларақәа анымҩаԥызго, схы иасырхәалоит аҳәынҭқарратә бызшәа. Иҟалап уи маҷуп ҳәа зыԥхьаӡо дыҟазарцгьы, аха амаҷи амаҷи еицыланоуп ишыҟало аус ду. Адҵа рысҭоит егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәагьы абри ихадоу азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭаларц. Абри аус аҟны зегь раԥхьа иргылан иаҳҭахуп шәара аҵарауаа шәыцхыраара. Ҳаицазхәыцып абызшәа аҿар радыԥхьаларазы, уи агәыбылра дыркразы иҟаҵатәу мҩақәас иалхтәу, иахьырмариатәу, иахьырӷәӷәатәу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алингвистикеи аинформациатә технологиақәа рцентри еиҿыркааз иахьатәи афорумгьы убри азҵаара ауп изызку. Ишәзеиӷьасшьоит қәҿиарала аусура, аихьӡарақәа, аманшәалара. Абра ауниверситет аҿы сыҟоуп, итәоу аҵарауаа шәоуп, астудентцәа шәоуп, еиҳарак астудентцәа рахь исҳәар сҭахуп. Есымшагьы ишәгәалашәыршәала Баграт дуӡӡа иажәақәа. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәилааит Аԥсынра. Хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп, ирацәоуп ҳәара аҭахым иҳамоу апроблемақәа, аха ахшыҩ аҭан ҳаизнеир, аҵарауааи ахшыҩ змоуи аламыс змоуи ауаа ҳрызхәыцыр, алҵшәа бзиа ҳауеит. Иҭабуп, ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа шәанашьоит, абзиара шәзаалап. Ауниверситет аҭҵаарадырратә ҟәша апроректор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа лажәахә аҟны дырзааҭгылеит аԥсуа бызшәа аҷыдарақәа рызҵаара. Аԥсуа лингвистика аҭҵаарадырра аганахьала аҩаӡара даҽа милаҭк ахаҭарнакцәа русура лҵшәақәа ирылаҩашьо, имаҷушьо акәымкәа, гәадурала уахцәажәартә иҟоуп. Ҳаҭҵааҩцәа ирылдыршаз акырӡа ирацәоуп. Ҳаԥсны хәҭа ҷыданы излахәыз атәыла ду ари аганахьала аԥсуаа иаҳнаҭаз алшара хәы змам акоуп. Еиҵаанаҵеит иахьа ҳаибаркны ҳазмоу ҳаҭҵааҩцәа дуқәа, даргьы еиҵарааӡеит рдырра змардаз абиԥарақәа. Ари ҭоурыхлагьы, ԥеиԥшмҩангарак аҳасабалагьы амилаҭ хдырра иашьагәыҭоу мҩадууп. Афорум аҟны аԥсуа бызшәа арҿиареи аиқәырхареи рызҵааразы ажәахәқәа рыла иқәгылеит 20-ҩык инареиҳаны абызшәадырҩцәеи аҵарауааи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара иацҵан, амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз жәа-зҵаарак рыдыркылеит адепутатцәа. Урҭ рахьтә жәба акадртә зҵаарақәа ирызкын, акы абанктә система. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара аҿынтә Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аилатәара амш хәаԥштәазы адепутатцәа еицҿакны рыбжьы рҭиит аҵыхәтәантәи зҵаараны иқәгылаз, Амилаҭтә банк шықәсыктәи аихшьаала актәи ахьиркит. 2020-тәи ашықәсазы абанк аусушьа дазааҭгылеит Амилаҭтә банк ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Диана Занҭариаԥҳа. Абанк афинанстә усура еиҵахеит 59% рыла. Уи апандемиа иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵшәоуп ҳәа азгәалҭеит ажәахәҟаҵаҩ. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аркра акыр ианыԥшит ҳусура. Абанкқәа русура шхьысҳазгьы, ашықәс анҵәамҭаз русура еиӷьыртәеит. Аԥарашәаратә система агузар, араҟа аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Иқәыргылоуп 400 инареиҳаны апосттерминалқәа. Иара аԥарашәаратә система аҟынтәи иаланагалаз аԥара 3 миллионк рҟынӡа инаӡоит. Ажәахә ашьҭахь аихшьаала азҵааразы рыбжьы рҭиит адепутатцәа. Анаҩс ииасит акадртә зҵаарақәа рахь. Араион ӡбарҭақәа рҿы аӡбаҩцәа ркандидатурақәа ралхра азҵаара шықәсыбжак иахыԥеит. Аӡбарҭатә системаз азакәан инақәыршәаны араион ӡбаҩцәа алхзар акәын 90 мшы ирылагӡаны. Аамҭасгьы иазыԥҵәан жьҭаарамза инаркны ԥхынҷкәынмзанӡа. Арҭ азҵаарақәа рыӡбаразы еиуеиԥшым аинстанциақәа ирхысны, аҵыхәтәаны Жәлар Реизарахь иаашьҭын. Аха иааизакны аинстанциақәа зегьы рҿы аусмҩаԥгатә иазыԥҵәаз арегламент еилаган. Уи иахҟьаны аӡбарҭатә усқәа ааныркылар акәхеит ҳәа азгәалҭеит реиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы Манана Делԥҳа. Анаҩс Аԥсны Ахада иабжьгарала, аӡбаҩцәа 10-ҩык ркандидатурақәа шьақәырӷәӷәан. Тҟәарчалтәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхуп Викториа Ажьиба. Гал араион Беслан Бжьаниа, Гагра араион Роберт Демирчиани, Асида Аргәынԥҳаи Стелла Ашәынбеи. Аҟәа араион аӡбаҩцәас иалхуп Александр Степанови Кристина Иазыҷԥҳаи. Тҟәарчал араион Анатоли Ҳашба, Гәдоуҭа араион Людмила Ҷанԥҳа. Иҳәатәуп, акандидатурақәа рышьақәырӷәӷәара азҵаарахь ииасаанӡа азинхьчаратә политиказы аилак аҿы ишалацәажәахьаз, убри инамаданы арҭ азҵаарақәа рыдкылараҿы аимак-аиҿак ацымкәа ҭынч ишьақәдырӷәӷәеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Хьыбла Герзмаа 2020 шықәсазтәи Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә премиа ланашьара лыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Хьыбла Леуарса иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит алитературеи аҟазареи рыҟны иналукааша аихьӡарақәа рзы ишәанашьахаз аҳәынҭқарратә премиа. Зеиԥш ыҟам шәара шәыбжьы, шәбаҩхатәра ду, ишәылоу аџьа абзиабара, шәыԥшӡара ахәаԥшцәа аршанхоит, рыбзиабара арҿыхоит. Аҳәынҭқарратә ныҳәа хада амш аҽны Урыстәыла Ахада инапаҟынтә иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ируаку ахьшәанашьахаз, Урыстәылеи адунеи зегьтәи аоператә ҟазара аҿиараҟны шәылшамҭа дуқәа рызхаҵара иазҳәоуп. Аԥсны жәлар шәара ишәызгәдууп, бзиа шәырбоит, шәыдгьыл гәакьаҿы еснагь ишәзыԥшуп. Афестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит зеиӷьыҟам агәалаҟазаара ҳазҭо Аԥсны акультуратә хҭыс хадақәа ируакхеит. Ҳтәыла ахьӡ-аԥша шьҭнахуеит, иӡырнагоит. Акыр иаԥсоу Хьыбла Леуарса иԥҳа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳазыӷьара, аихьӡара ҿыцқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Арашәарамза 29 рзы имҩаԥысраны иҟоу Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы ишьҭыххо азҵаарақәа ирызкын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Аахыҵ Кавказ аусқәа рзы Европатәи Аидгыла ахаҭарнак ҷыда Тойво Клаари, ООН ахаҭарнак Џьиҳан Сулҭаноглуи иара убас ОБСЕ ахаҭарнак ҷыда Анника Сиадери реиԥылара. Аԥсны адәныҟа политикатә аусбарҭа аиҳабы даҽазныкгьы иргәалаиршәеит аҳәаанырцәтәи адипломатцәа Женеватәи аиԥыларақәа рҿы аԥсуа ган амч ахамырхәаразы ашәҟәы напаҵаҩра азҵаара шышьҭнахуа. Аҳәаа иаԥну азинхьчаратә усбарҭақәа русеицуразы Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рнапынҵарҩхьа аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Черкесск имҩаԥысит аилатәара. Уи аҟны иқәгылаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иазгәеиҭеит аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны имҩаԥырго аусбарҭа бжьаратә усмҩаԥгатәқәа акырӡа шрыҵаркуа ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы. Лымкаала иазгәеиҭеит аусеицура уажәнатә алҵшәақәа шаанашьҭуа. Аилатәара алҵшәақәа рыла аганқәа аԥкаанҵа рнапы ацырҩеит аусбарҭа бжьаратә усеицуразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ацәгьоурақәа аадырԥшит. Дара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здырбалаз ауааԥсыра ааныркылеит. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә информациа анагӡараан аҳазылхла ахылаԥшратә цәаҳәа агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу данахыз аамышьҭахь даанкылан, 1981 шықәса рзы ииз Гаргулиа Анзор Гиви-иԥа. Иаанкылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан идырбалеит иаахәаны, изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа иахганы Аԥсныҟа иҭеигалаз хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иара убри алагьы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭала иарбоу ацәгьаура ҟаиҵеит. Гагра араионтә ӡбарҭа зыӡбала Анзор Дагаргулиа ҿҳәарас ҩымыз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Ихацырку ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьаус лыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа анапылаҟаҵаратә тапанча 5,6-тәи миллиметр змоу акалибр иаҵанакуа аџьаԥҳаны зцыз идырбалеит. Иара убри араион аҟны Гәалхәыҷы ақыҭан инхо 1966 шықәса рзы ииз Абашьиа Руслан Игор-иԥа. Аексперт еилыркаара инақәыршәаны илгаз атапанча згәы цәкьаҿу, арҳәы зну хымцабџьаруп, еибагоит, ахҭырҟьаразы ахархәара зылшо тапанчоуп, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳаны амазаара афакт азы Руслан Абашьиа иганахьала араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, абџьар зыдбалаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иџьбароу асинтетикатә рҩышьыгатә маҭәашьар метадон идбалан Аҟәа ақалақь аҟны инхоз 1988 шықәса рзы ииз Саргисиан Тигран Арарат-иԥа. Иара аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аҟәша зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Тигран Саргисиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа амазаратә ҟазшьа змаз ацәгьара аадырԥшит. Каман аџьармыкьа хада амаршрут ала иныҟәо ауаажәларратә транспорт аҟнытә амобилтә телефон аӷьычра иадҳәалаз. Даанкылоуп Аҟәа инхоз, 1985 шықәса рзы ииз Шьамаҭаа Резо Резо-иԥа, иара ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит, иӡаз лгоуп. Атәылауаҩ Шьамаҭаа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ковид-19 азы алаҵақәа ахьыҟарҵо даҽа ҩ-пунктк аартуп Аҟәа. Абри атәы аанацҳауеит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Уажәшьҭа атәылауаԥсара алаҵақәа ҟарҵарц рылшоит ақалақь аԥшаҳәаҿы иҟоу аполиклиникеи ареспубликатә хәышәтәырҭеи рҿы. Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов ахыҵырҭа Хьымса аҟны иԥшаарақәа лҵшәа ҳәа акагьы аармышьҭит. Мчыбжьык иназынаԥшуа аԥсуа еиқәырхаҩи Урыстәылантәи иааз аволонтиорцәа ргәыԥи аԥшаарақәа еицымҩаԥыргон. Ахҭысқәа рыҿиашьа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭаҿы. Гәыԥҩык аурыс волонтиорцәа рашәарамза 2 рзы хабарда ибжьаӡны иҟоу Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов иԥшааразы иааз машәыр рмыхькәа аԥшаарақәа хыркәшаны рышьҭахьҟа игьежьит. Аха урҭ рахьтә ԥшьҩык уи аԥхьа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь аҳәара ҟарҵеит Альпитәи азона аҟынтәи илбааргарц азы. Аволонтиорцәа уи аамҭазы аӡиасқәа Хьымсеи Ҟәбыши ахьеилало аҭыԥ аҟны иҟан. Дара ражәақәа рыла, аҭыԥ аҟынтәи рхала лбаашьа рымам, даара рымчқәа каԥсаны иҟоуп. Рашәарамза 9 рзы ашьжьымҭан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҳауала агәыԥ иалаз рахьтә ԥшьҩык агаҿахь илбааргеит. Аволонтиортә гәыԥ иалаз фҩык рахьтә ҩыџьа аҳаракыра ҭыԥқәа рҟынтәи шьапыла илбааит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, ари аԥшаара еиқәырхаратә операциа иацыз ауадаҩрақәеи иара амаршрут ахаҭа акыр иауу ахышә-аҵышәи ирҿырԥшны, ус еиԥш алҵшәа шаиуаз аханатәгьы еилкаан. Амассатә информациа ахархәагақәа асоциалтә ҳақәа уҳәа рҟны Владимир Ульянов иԥшаара аволонтиорцәа аладырхәуам ҳәа аҭыԥ змаз акыр ацәажәарақәа рҭакс, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара изныкымкәа инаҵшьны иазгәарҭахьан, аволонтиорцәа ргәыԥ аԥшааратә усқәа ралахәхара дара рхаҭақәа рзынгьы ашәарҭара шацу, насгьы алҵшәагьы шаанамышьҭуа. Уи шбаша цәажәарамыз даҽазныкгьы аус иаанарԥшит. По нашему общему мнению, кажется, в то время, когда шла группа, для людей с такой подготовкой это крайне нежелательно. И здесь как-то вот, если идёт коммерческая какая-то группа, надо что-то придумать, чтобы отсеивать. Даже у нас, в принципе, люди были не последней физической формы, нам это далось не так легко, и там без ледорубов, без пушек во многих местах довольно рискованно. Рашәарамза 3 инаркны 9-нӡа аԥсуа еиқәырхаҩцәа зцыз аволонтиорцәа ргәыԥ аурыс турист Владимир Ульянов дахьыбжьаӡыз амаршрут ашьха ҭыԥқәеи Альпитәи азонеи иахьрыҵаркуа даҽазныкгьы иахысит, аха аԥшаарақәа макьаназы лҵшәа аармышьҭит. Агәыҳалалра ацҳара ашәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иациҵоит ахәыҷқәа рзы акультура захьӡу апроект амҩаԥгара. Уажәазы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иаҭааит ашкол хәыҷқәа. Дара Витали Попков ихьыӡ зху Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ ажәбатәи Б класс аҵаҩцәа роуп. Амузеи иаҭааз ахәыҷқәа аекскурсиа рзымҩаԥыргеит Владислав Арӡынба изал, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду азал, Гәымсҭатәи мрагыларахьтәи афронтқәа рзалқәа рҿы. Аҭоурых рзеиҭеиҳәон амузеи аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Николаи Медвински. Ахәыҷқәа ирбаз ираҳаз азҿлымҳара арҭеит. Ахәыҷқәа аҳәара ҟарҵеит, амузеи ахь ҳамҩахыҵыр ҳҭахуп, иаҳзеиҭашәҳәан. Уи даара гәаҳәара дула иҳадаҳкылеит, ааԥхьара раҳҭеит. Хымԥада уи хшыҩрҵагоуп, избанзар ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳазхысыз ҳаибашьра ду, аҭоурых рдыруазароуп, пату ақәырҵазароуп, убри ауп изызку. Насгьы алҵшәа бзиа иауеит ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи ҳпроект. Рашәарамза 10 рзы апроект «Аҟәатәи амодерн» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа иаатит ацәыргақәҵа. Уи ҳаҳҭнықалақь асахьаркыратә стиль хада иазкын. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҿы аҭоурых-архитектуратә ргыларақәа маҷым, дара зегьы рхаҿра урҭ аныргылаз аепохақәа аадырԥшуеит. Убри алагьы ақалақь иҷыдоу аҟазшьа арҭоит. Аха ус шакәугьы, аамҭа цацыԥхьаӡа ажәытәтәи Аҟәа иацәыӡуа иалагеит уаанӡа иамаз ахаҿра. Еиҳараӡак уи зыхҟьо, ауааԥсыра гәцарак рыла иахьазымнеиуа ауп аҳҭнықалақь аҟны игылоу аргыларақәа. Абас ала, аҭоурых-архитектуратә баҟақәа ауааԥсыра разхьарԥшра шьаҭас иҟаҵаны ауп ҩыџьа аиҩызцәа, архитекторцәа Сабина Агырԥҳаи Лана Чхинџьериаԥҳаи Аҟәатәи амодерн захьӡу апроект аԥҵара аидеиа шрызцәырҵызгьы. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥхьа инаргыланы еиҿкаан амодерн аепоха иаҵанакуа ацәыргақәҵа. Ҳара ҳаҟоуп Аԥсны инарылукааша акультуратә, архитектуратә обиект аҟны, Венгельмина Адольф-иԥҳа Дундыр лыҩны. Иахьа иааҳартуеит ҳапроект, ҳцәыргақәҵа «Аҟәатәи амодерн» захьӡу. Иахьа ижәбар шәылшоит афотоҭыхымҭақәа, архитектуратә баҟақәа, амодерн астиль иаҵанакуа рыҩнқәа. Аиҿкааҩцәа ирыӡбеит аҭоурыхтә ҵакы змоу ахыбра уаанӡа Вильгельмина Дундер лдача ахьыҟаз уажәы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҩны ахьыҟоу имҩаԥыргарц. Араҟа иӡыргоуп афотосахьақәа, амодерн аепоха иаҵанакуа иԥсабаратәу аекспонатқәа, аинтериер амаҭәарқәа, аҳҭнықалақь ауааԥсыра усҟантәи аамҭазтәи рфотосахьақәа. Абри зегьы ақалақь Аҟәа ажәытә хаҿра аԥҵара иацхраауеит. Сара даара исгәаԥхеит, иаадыртаанӡагьы ара сыҟан, аҭагылазаашьа збон, аӡӷабцәа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аҩыза ацәыргақәҵа иахьа иаҳбарц ахьҳалшоз азыҳәан, аҭагылазаашьа ахьҳарҭаз. Иалкаан макьана уажәы, нас, зегьы самыхәаԥшӡац икыдырҵақәаз, аха ус иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, даараӡа ихадоуп ауаа абра иааны иахьахәаԥшуа иҟоу, иану, ажәакала, изҳәозар, иззымдыруагьы ауаа рацәаҩын, иахьа ибзиан, ирацәаҩны ауаа ҭааит, ирбоит, ушьҭа ирдыруеит аҭыԥгьы ишыҟарҵазгьы, сара хаҭала даараӡа сеигәырӷьеит. Абас еиԥш апроектқәа, ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара аҭахны ибыԥхьаӡома? Ҳәарада, избан акәзар, абри ауп ҳара иҳамоу, иаҳзымдырӡакәа, иҳамбакәа, иҳазҳәода? Саргьы сархитекторуп, убри азын арҭ аҩнқәа ара иаарԥшу абжеиҳарак сара издыруеит. Даара сеигәырӷьоит ари аҩыза апроектқәа нагӡара ахьрымоу. Абри аҩны ауаа иааины иахьырбо абри аԥшӡара, избан акәзар, есымша ара иаркуп ашә, ҳазааиӡом, ҳазахәаԥшӡом. Ари авыставка иадҳәаланы, ҳақалақь анхаҩцәа зегьы ааины иахәаԥшыр алшоит. Хаҭала ацәыргақәҵа атәы ҳҳәозар, ишәгәаԥхама, иалышәкаауа ҳәа акрыҟоума? Сара даараӡа исгәаԥхоит ари авыставка, зегь раасҭа иалыскаауеит бзиа избо аҩнқәа, уи индоевропейский телеграф захьӡу аҩноуп, сара даара бзиа избоит, насгьы вилла Чеми захьӡу, иара афотографиақәа даара исгәаԥхоит рызегьы, Наала Авиӡба иҭылхқәаз, ишалырхыз, ишырхәыцыз, даара зегьы ԥшӡоуп. Апроект авторцәа ирыӡбеит иазааҭгыларц ҳаамҭазтәи ареставрациа иацу ауадаҩрақәа ртәы. Девизсгьы шьҭырхит: «Иудырыр, иубар, бзиа иба». Аҭыԥҳацәа агәра ганы иҟоуп ажәытә архитектура бзиа иубарц азы уи иааигәаӡаны иудырроуп ҳәа. Архитектуратә баҟақәа рыхьчаразы аҭыԥҳацәа ргәы иҭоуп афонд аԥҵарагьы. Ҳколлегацәеи ҳареи ҳаидгылан, ҳаицхыраан иаҳҭахуп афонд аԥҵара. Афонд иацхраауеит Архитектуратә баҟақәа амодерн астиль ала иргылоу, иара убас егьырҭ астильқәа рыла иргылоу аҩнқәа. Апроект афинанстә цхыраара анаҭеит ауаажәларратә еиҿкаара «Амшра», уи инаҷыдангьы адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара, акультура аминистрра, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Ус ансыдыргала аидеиа, акультура аминистрра аусзуҩцәа садгылеит, аха хәыҷык ишәарҭан, убри ҳазхәыцуан, ажәлар арахь инымҩахыҵуа, убри азҵаара ӡбаны, хәыҷык еилырганы, насгьы иара ахаҭа аҭагылазаашьа иахәаԥшны убыс ҳазнеит. Иахьа иахьынӡазбо даара иазҿлымҳаны ҭакԥхықәрала иазнеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы, ацхыраара ҟазҵаз ацәыргақәҵа амҩаԥгараҿы. Иазҿлымҳау ҳаԥхьоит, ахәыҷқәагьы раҳҳәоит, аекскурсиақәа мҩаԥаҳгоит Аҟәа ақалақь аҭоурых ргәаԥхартә еиԥш. Апроект акырӡа аинтерес аҵаны имҩаԥыслоит, есҽны имҩаԥыргалоит аиҭашьақәыргылара атемала еиуеиԥшым амастер-классқәа, арҿиаратә поезиатә хәылԥазқәа, афильмқәа дырбара уҳәа. Араҟа иҟоу архитектуратә баҟақәа ирымаз аԥшӡара рзырхынҳәра досу иҳалшоит. Уи азы аҳҭнықалақь згәазыбылуа маҷк иадамхаргьы илагала ҟалар, Аҟәа иазынхоит жәытәнатә иамаз аԥшӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа амш азы аҳауа аҭагылазаашьа уи аҟара аҽазыԥсахуам. Уахынла 13-18, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.